Tura ad wen-d-nesɛeddi kra n wawal i d-yewwi uleɛɛab Ben Yusef i d-yufraren tineggura-yakini, ladɣa di temlilit akini iɛeddan zdat n Belɛebbas. Yewwi-d awal ɣef temlilit i d-iteddun gar la JSK akked Ɛin Mlila, mebla imferǧen, akken teẓram, akken diɣen i d-yewwi ɣef amek yettwali championnat ad iɛeddi, u yessaweḍ yenna-d yezmer lḥal ad rebḥen la JSK, ad tawi championnat. Ad s-id-nsel. Bon, timlilin akka d-itteddun ad ilint weɛrent yukli, am timlilin akka i iɛeddan. Nekni aql-aneɣ s 2 points f l'USMA tura. Donc nekni aql-aneɣ nettxemmim f l'USMA-nni, win i yellan deffir. Nekni nettxemmim f la JSK. À chaque match lazem ad nerbeḥ des points, ad nawi les 3 points. Neɣ nekni waki l'objectif-nneɣ, donc umbeɛd ma ɛeddin les matchs, ncallah ad naf iman-nneɣ ksawen, ncallah. Donc, ad terbeḥ les matchs-agi difficiles, donc ad terbeḥ di Ṣawra, di Sṭif, di Belɛebbas, Mouloudia. Je pense c'est un chemin d'un champion, amek i d-qqaren. Amek i k-d-nniɣ, nekni tura les matchs-agi kkaɛ nettuten, nekni nezmer ad njiri match par match akka i d-yugran, u nezmer ad naf championnat normal. I d-yugran kkaɛ, amek i d-nniɣ, les matchs difficiles, ad ten-id-nawi kkaɛ ar Tizi Uzzu, am Sṭif, Mouloudia, l'USMA. Donc amek i k-d-nniɣ, lazem fell-aneɣ ad nili bien concentrés, u nezmer championnat, ncallah, ad tenz di Tizi Uzzu, ncallah. Il y a beaucoup de choses i ibeddlen, s wacu i iɛeddan, llan des très bons joueurs, mais je pense ur yelli ara din les groupes, مع les changements des présidents, les changements des entraîneurs, aseggas-agi tella la stabilité, il y a un jeune groupe, yebɣan kkaɛ ad banen, kkaɛ leɛben à fond, je pense kkaɛ ḥemmlen la JS Kabylie, je pense d annect-agi i yeǧǧan la JSK aseggas-agi anti en forme. Yettwali asleɣmay, tebɛed sur le match, tebɛed sur le match. Lazem fell-aneɣ, amek i d-nniɣ, nerbeḥ lmatch-agi, lazem fell-aneɣ, ur nesɛi ara le choix wayeḍ, mais lmatch ad yili difficile. Anda l'adversaire-agi yella ar deffir, les supporters ulac. Donc je pense la motivation lazem ɣef le staff technique ad yawin la motivation ziyada. Amek i k-d-nniɣ, lmatch ad yili difficile, mais lazem fell-aneɣ ad t-nerbeḥ. Timlilit-agi am ccɣel llan di terrain, on va se donner à fond, on va, inchallah, rester les 3 points de stade, on va rester les 3 points di Tizi Uzzu, u ncallah, au Paradou, ncallah, ad d-asen ayen din ar stade. Bien sûr, après, nekni on va gérer match par match. Akka i k-d-nniɣ, lmatch-agi ur ttilin ara deg Ɛin Mlila, nekni ncallah ad d-nawi les 3 points, nihni fell-asen axtar. Justement, Lyes, même afud imferǧen n la JSK, wigad iruḥen ar Ṣawra, wigad iruḥen ar Belɛebbas, tban belli labad iḥemmel mliḥ, mliḥ la JSK. Bien sûr, JSK, c'est un club d'identité, donc, mais je pense que c'est qui yuɣal d lleɛb, le vrai football, amek i d-qqaren la JSK, les victoires uɣalent-d, donc ccɛeb akka atan yefreḥ, icedha les titres, ncallah, aseggas-agi ad d-nawi titre championnat, ncallah. Bon, c'est une décision, lazem ad tt-nrespecti amek i d-nnan. Nekni lmatch-agi ad t-nlɛeb à huis clos. Ça fait bien dommage ulac les supporters-nneɣ. Mais acu ad d-iniɣ, nekni lazem fell-aneɣ les 3 points, donc lazem ad nili concentrés, on se donne à fond, ncallah, bac ad neǧǧ les 3 points. Justement, ad aɣ-d-tiniḍ amek tecwiḍ timlilit-agi n Ɛin Mlila. Bon, après trois victoires-agi tineggura, le groupe atan kkaɛ motivé, les joueurs kkaɛ xedmen, kkaɛ, kul joueur yebɣa ad ikemmel ad yelɛeb comme titulaire. Donc nekkini ur seg-sen, nekk aql-i wejdeɣ i lmatch-agi, je travaille bien, ncallah, bac ad iliɣ wejdeɣ, ncallah. Di Belɛebbas txedmeḍ timlilit tameqqrant, aṭas i d-yeqqaren d timlilit tameqqrant i txedmeḍ. Ma nezmer ad nẓer d acu k-yeǧǧan ad d-tufrareḍ? Bien sûr, nekk ssneɣ les qualités-inu, ẓriɣ belli je peux encore donner mieux. Kini lliɣ sɛiɣ cwiya les problèmes, plus la blessure-inu di les derniers temps, yak, les matchs n l'aller. C'est pour ça yeɣli cwiya niveau-inu. Tura, mais tura cwiya en forme, je me sens en forme. U ncallah ad kemmleɣ les matchs-inu kkaɛ akka, ncallah. Nwala-k justement tleɛbeḍ en 10, tu as bien tourné. Est-ce que c'est le poste de prédilection? Bien sûr, c'est mon vrai poste, en 10. Donc, le vrai poste. Est-ce que c'est quoi, le meneur de jeu? Ncallah, ncallah, ad nezmer ad nini tufa numéro 10, tant que lliɣ dagi nekkini en forme, ẓriɣ belli je peux encore donner mieux, ncallah. Nettwali la JSK tella di la deuxième place, à 2 points du leader, de l'USMA. D acu tettwaliḍ akka ar zdat? Bon, timlilin akka d-itteddun ad ilint weɛrent yukli, am timlilin akka i iɛeddan. Nekkni aql-aneɣ s 2 points f l'USMA tura. Donc, nekkni aql-aneɣ nettxemmim ɣef l'USMA-nni win i yellan deffir-neɣ, nekkni nettxemmim ɣef la JSK. À chaque match lazem ad nerbeḥ des points, ad nawi les 3 points. Nekkni wagi l'objectif-nneɣ, donc, umbeɛd ma ɛeddin les matchs, ncallah, ad naf iman-nneɣ deg usawen, ncallah. Justement, quelles sont les chances de la JSK? Ben Youssef yehder ɣef le titre, Malek Salem d Sejour yehder ɣef le titre. Semble keččini belli la JSK s le titre? Bien sûr, on attend qu'on terbeḥ les matchs-agi difficiles, donc ad terbeḥ di Saoura, di Sṭif, di Belɛebbas, Mouloudia. Je pense c'est un chemin d'un champion, amek i t-qqaren. Amek i k-d-nniɣ, nekkni tura les matchs-agi ggara nettuten, nekkni nezmer ad njiri match par match-agi d-yugran, u nezmer ad naf ɣef championnat normal. Justement, la phase de retour s'annonce favorable à la JSK, ma twalaḍ ad tedxel Sṭif, ad tedxel Mouloudia, ad tedxel l'USMA d'Alger. Bien sûr, bien sûr, ad nawi les matchs-agi d-yugran, ggara, amek i d-tenniḍ, les matchs difficiles, ad ten-id-nawi ggara ar Tizi Uzzu, am Sṭif, Mouloudia, l'USMA. Donc, amek i k-d-nniɣ, lazem fell-aneɣ ad nili bien concentrés, u nezmer championnat, ncallah, ad tt-nez di Tizi Uzzu, ncallah. Ben Youssef i yelɛeben aseggas iɛeddan di la JSK, i yelɛeben aseggas-agi, d acu i yellan xilaf, nettwali aseggas-agi la JSK, iɛeddan la JSK tettɛani, tleɛɛeb la relégation, aseggas-agi ad tebda la deuxième place di la phase de retour, d acu ibeddlen di... Bon, il y a beaucoup de choses i ibeddlen, aseggas-nni iɛeddan llan des très bons joueurs, mais je pense, ur yelli ara ayen din les groupes, مع les changements des présidents, les changements des entraîneurs. Aseggas-agi tella la stabilité, il y a un jeune groupe, yebɣan ggara ad banen, ggara leɛben à fond, je pense ggara ḥemmlen la JS Kabylie. Je pense d annect-agi i yeǧǧan la JSK aseggas-agi ad tili en forme. Nettwali ileɣmayen xeddmen lxedma tameqqrant ass-nni. Bien sûr, bien sûr, même un staff technique ixeddem de bon travail, ncallah. Donc, aql-aneɣ amek i d-nniɣ deuxième place. C'est un groupe jeune, donc ça veut dire qu'il y a du travail. Donc, amek i tettwaliḍ Ben Youssef, kemmini, c'est une rencontre importante vers la JSK, elle va assurer le maintien. Elle gagne, elle va assurer le maintien. Bon, nekkni lazem fell-aneɣ, amek i d-nniɣ, nerbeḥ lmatch-agi, lazem fell-aneɣ, ur nesɛi ara le choix wayeḍ, mais lmatch ad yili difficile. Anda l'adversaire-agi yella ar deffir, les supporters ulac. Donc, je pense, la motivation, lazem ɣef le staff technique ad yawin la motivation zzyada. Amek i k-d-nniɣ, lmatch ad yili difficile, mais lazem fell-aneɣ ad t-nerbeḥ. Acu ad tenniḍ i yimferrǧen n la JSK? Ad sen-iniɣ, ad sen-nweɛɛed belli ad nelɛeb timlilit-agi am ccɣel llan di terrain. On va se donner à fond, on va, ncallah, rester les 3 points du stade, on va rester les 3 points di Tizi Uzzu, u ncallah, uk Paradou, ncallah, ad d-asen ayen din ar stade. Paradou di Sneɣ, umbeɛd Lmuludya d'Alger. Bien sûr, après, nekkni, on va gérer match par match. Kagi k-d-nniɣ, lmatch-agi ur ttilin akk ayen mlina, nekkni ncallah ad nawi les 3 points, nihni fell-asen, axčar n bulu, ncallah. Mais justement, Lyes, même afud imferrǧen n la JSK, wigad iruḥen ar Ṣawra, wigad iruḥen ar Bni Ɛebbas, tban belli lɛibad iḥemmlen mliḥ, mliḥ la JSK. Bien sûr, JSK, c'est un club du titre, amek i t-qqaren, en plus, les derniers temps, akka yettɛani cwiya, donc, mais parce que je pense que c'est qui yuɣal d lɛeb, le vrai football, amek i t-qqaren, la JSK, les victoires uɣalent-d, donc, ccɛeb akka atan yefreḥ, icedha les titres, ncallah, aseggas-agi ad d-nawi le titre championnat, ncallah. Ad d-rnuɣ kan ad d-iniɣ, Ben Yusef yesteqsa-t Mass Salem Klari, ixeddmen di ttawil n taywent la JSK, neɣ la cellule de communication n la JSK.